Diyos maray na aga po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kan banal na misa, paki-off o ilaag tabi sa silent mode an sa indong mga cellphone. Likayanan paggamit nin cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kang Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod ang gapos. Sa ngarang kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Orasyo Imperata. Pamiibi ilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kang samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kang sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Di mi nasabutan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salang gibo, asin ngunyan na mamatayan minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran, kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro ni mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Isabay manyato sa satuyang mga pamiibi ang mga minasunod na intensyones, mga pasasalamat. Dulot ni Gemma Nakama and family, kan E3Q Blinds, ni Bong and Jing Gapayaw and family, in honor of the Lords ni Agnes Almonte, for passing the LET exam, kan Napod family. Pasasalamat kan William Moore and Musa family, ni Melinda Pineda and family, ni Kent and Zarina Cantal, ni Mr. and Mrs. Ramon G. Obis and family, ni Leo and Cynthia Ramos, asin ni Mariam de Lilio. Espesyal na mga kahagadan for divine intervention ni Mar Posi Cuarteros and family. Espesyal na kahagadan kan Balansin and Raytaran family. For good spiritual, physical health and safety of my family ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For safe travel to Taiwan ni Jerry Lalaine Quintano and family. For the healing of Alice kan Benosa and Ibo family. Special man na kahagadan ni Rosa Tang Lee, ni Joaquin Lee, asin ni Mr. and Mrs. Ramon G. Obis and family. Asin para sa kapahingalo ang kan mga minasunod na kalag. All Souls ni Tita D. Imperial, ki Susan kan Tang family, ki Carmen kan Apun family, ki Froilan ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, ki Gregorio, Donna, Juan, Gloria,
Pilar and Sylvia, Antonio, Ruben, Gihino, Andro Juanito, Miriam, and Roland Bendon, kan Asopardo and Cantara family. Ki Eduardo Sr., ni Bong and Jean Gapayaw and family. Ki Salustiana, ni Maribel Sevillano. Ki Alex and Gina, ni Kent and Zarina Cantal. Ki Luis, kan Barameda family. Ki Erlinda, ni Elmer Villarasa and family. Ki Edelfonso, ni Leo and Cynthia Ramos. Asin ki Manuel and Natividad, Edgar and Benjamin, ni Eddie Andes.
Sigiraray mga tugang ko ki Kristo Diyos marhay na aga po sa indugabos. Ngunyan iyo ang solemnidad kang pagsakat sa langit kan kagurangnan. Iyo man po ang 59th World Communications Day. Magtirindog po sa pagpuon kan Eucharistia. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang, yaon po kita sa paghinapos kan Easter season. Pagkatapos kan Domingong ini, igwapang Pentecost Sunday. But today, we celebrate the Lord's ascension into heaven. Ang kagurangnan, suminakat sa langit, nagtukaw sa tuukan Ama, tanganing duman ikapag-andam kita nin lugar, asin sarong aldaw, babalikan kita. Punantaan sa tuyang selebrasyon sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ning makuli, sa isip, sa tataramon, sa gipo, asin sa kapabaya. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angkeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo.
mamibi kita. O Diyos na makakamhan, gibuha kaming sa mga banal na kaugmahan, magrokyaw. Asin sa maludok na gawi nin pagpasalamat, magugma. Taan pagsakat sa langit ni Kristo sa imong aki, iyo an samong pagtalubo. Asin kun sa nagduman an kamurawayan kan samuyang pamayo, duman inaapod man an paglaom kan hawak. Huli ki Jesucristo ang kagurangnan niyamo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to ang pagsakat ni Kristo sa langit, pagkatapos na siya magpahiling sa iyang mga disipulo. Nagwalat nin mga panugon-tugon na halaton ang pagdatong kang banal na Espiritu, na iyo ang magiging saksi kan sa iyang dayaday na pagkamuot, saggod paman. Ipinapagirumduman sa satuya na minsan si Kristo nagsakat na sa langit, padago siyang naghihiro sa paagi kang sa iyang simbahan. Ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro sa mga gibo kan mga apostoles. Namumutan na Tiyopilo, isinaysay ko sa enot kong libro ang gabos na ginibo asin itinukdo ni Jesus. Puon sa kapinunan, sagkod na isinakat siya sa langit. Bago siya isinakat sa langit, ang mga apostol na sa iyang pinili, hinulitan niya sa paagi kan Espiritu Santo. Nagpahiling siya sa inda nin dakol na mga beses sa laog nin 40 aldaw, pakatapos na siya magadan sa mga paagi na nagpapatutuo na siya buhay. Sinabihan niya sinda, dapit sa kahadian nin Diyos. Kan kaiba pa siya ninda, tinugon niya sinda, dai kamo maghali sa Jerusalem. Halaton nindo an ipinanuga kan sa kong ama na sinabi ko sa indo. Si Juan nagbunyag sa tubig, alagad dai na mahahaloy, bubunyagan kamo sa Espiritu Santo. Kan magkatripon si Jesus asinan mga apostol, hinapot ninda siya, kagurangnan, ibabalik mo na ngunyan sa Israel ang kahadian. Nagsimbag si Jesus. Ang mga aldaw asin mga panahon, itinalaan kan sa kong ama, huli kan sa iyang kapangyarihan. Dai nasa sa indo ang pakaisi kaiyan. Alagad, maako kamunin kapangyarihan, pag-abot sa indo kan Espiritu Santo, asin kamo magiging mga saksi ko sa Jerusalem, sa bilog na Hudiya, saka sa Samaria, sagkod sa mga puro kan kinaban. Pakataram niya kaini, isinakat siya sa langit, mantang naghihiling sinda sa iya. Dangan nalipudan siya nin panganuron. Nagtitingkalag pasinda sa langit, mantang nagiitaas siya. Kan may magtindog sa kataid ninda na duwang lalaking nakagubig nin puti, na nagsabi, mga taga Galilea, ano ta nagtitindog kamo, digdi na nakatingkalag sa langit? An Jesus na ini, na kinua sa indo, asin isinakat sa langit. Mabalik, arog kang nahiling nindong pagitaas niya. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan. Tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Gabos na banwaan magpaparakpak kamo sa kaugmahan, ikurahaw nindo sa Diyos mga awit nin kaugmahan, hulitan kagurangnan, an kahuruhalang kawi, kinatatakutan, dakulang hadi sa bilog na kinaban. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan,
tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos suminakat kaibaan kinurahaw, an kagurangnan kaiba ang tanog nin trompeta. Mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa Diyos, mag-awit kamo nin mga pag-umaw sa satong hadi. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ang Diyos hadi kan bilog na kinaban, umawon siya sa paagi nin mga salmo. Ang Diyos nagtutukaw sa iyang banal na trono, siya nagahadi sa mga nasyon. Nagtukaw ang Diyos sa iyang trono, sa tahaw nin mga kurahaw nin kagayagayahan, tanog nin hamudyong sa kagurangnan. Ikaduwang babasahon. Sa ikaduwang babasahon, pinagtatawan kita kan rason kan sa tuyang paglaom, si Kristo na nag-ierok sa langit. Siya ang nagpara kan mga kasalan na nagpapagabat sa tuya sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. An panuga kan sa tuyang kagurangnan sa pagligtas sa tuya, iyo ang dapat niya tong danay na giromdomon. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Dai naglaog si Kristo sa santuaryo na gibusan ng kantawo, asin kaagid sa ng kantunay na santuaryo. Naglaog siya sa langit mismo, asin nakikiatubang sa Diyos para sa to. Anhalangkaw na padi minalaog sa kabanal-banaling lugar taon-taon na may darang dugo nin hayop. Alagad, dai naglaog si Kristo, tanganing iatang an sa diri niya nindakol na beses. Takon arod ka iyan, dakol na beses man ko taan na siyang nagtios, poon nalalangon an kinaban. Alagad sarong besa na nanggad siyang nagpahiling, ngunya na madali nang umabot ang katapusan kan panahon, tanganing paraon ang mga kasalan sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. Itinalaan na sarong besa na magadan ang lambang tao, dangan ang paghukom. Siring man si Kristo inatang sarusa ng bes para sa paghalik kan mga kasalan kan dakol na tao. Maabot sa giraray, bako nang sa paghalik kan kasalan, kundi sa pagligtas kan mga naghahalat sa iya. Kung siring mga tugang may pagsarig kitang maglaog sa kabanal-banaling lugar huli sa dugo ni Jesus. Binuksan niya para sa to ang sarong baago sa kabuhay na dalan na naglagbas sa kurtina, buot sa bihon, naglagbas sa iyang hawak. Igwa kita nin dakulang padi na namamahala kan harong nin Diyos, kaya magdulo kita sa Diyos nin tudok sa puso, asin may masarig na pagtubod. Dumulo kita sa iya na may malinig na konsensya, huli talininig na ang satong mga puso, saka nahugasan nanin malinig na tubig ang satong mga hawak. Magdanay kitang masarig sa paglaom na ipapahayag ta, huli ta mapapaniwalaan niya to ang Diyos na mautob kan sa iyang panuga. Antataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, iyo ini ang nasusurat, an Kristo kay puhan na magtios, dangan sa ikatulong aldaw, mabuhay liwat sa mga gadan. Sa ngaran niya, ipaghuhulit sa gabos na tao, poon sa Jerusalem, ang pagbakli, asin ang kapatawadan nin mga kasalan. Mga saksi kamo kan mga bagay na ini.
Ako an mapadara sa indo kan ipinanuga kan sa kong ama. Alagad, maghalat kamo sa Jerusalem, sagkod na mag-abot sa indo ang kapangyarihan hale sa itaas. Dangan ipinag-ibasinda ni Jesus sa luwas kan siyudad sagkod sa Betania. Pag-abot ninda duman, initaas niya ang sa iyang mga kamot saka binindisyonan sinda. Mantang binibindisyonan niya sinda, naghali siya asin dinara sa langit. Pakasamba sa iya kan mga disipulo, pano nin kaugmahan na nagbalik ang mga ini sa Jerusalem. Danay sindang nasa templo, nag-uumaw sa Diyos. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. We are celebrating today a great feast. Saro po sa glorious mysteries pag nagpapangadji kita kan Santo Rosario. The ascension of our Lord, ang pagsakat kan kagurangnan. What is this about? What can we learn, take from this mystery? Igo pong sarong katotoohan, manungod sa mga tao sa buhay ta. They say that people come and go. Gabus pong tao, minahali sa satuyang buhay sa manlain-lain na rason. Halimbawa, matrabaho sinda sa harayong lugar, o kaya duman na sinda maistar harayo sa satuya, mabago ang sa indang mga prioridad sa buhay, o kaya naiinot na sinda sa ikaduwang buhay. For whatever reason, ang mga tao minahali. As in, kada bes na binabayaan kita kan sa tuyang mga namumutan, nakakamati kita nin makuring kamunduan. Mamunduon, na kung minsan nakakamati kita nin kawaran, as in nakatitig kita sa kawaran. What happens now? Paano mapadagos ang buhay ko na mayo na siya? Arog po kaini ang nangyayari digdi sa first reading. Ang kagurangnan na buhay liwat, dangan nagbalik sa langit, ang mga disipulos binayaan. Kaya pagkatapos na magsakat sa langit, yaon duman ang mga disipulos, nakatangad, nagtitingkalag sa langit, nagsakat na ang kagurangnan. Tibaad sa sadiri ninda, nag-iisip sinda, paano na kami? Anong gigibuhon mi na ang samuyang maestro nagbalik na sa samuyang ama? Dangan, duwang anghel ang nagpahiling sa kataid ninda. 2 men wearing white. Sinabihan ang mga disipulos, Men of Galilee, why are you staring at the heavens? Nakatindog ka mo dyan, nakatingkalag sa langit. Anong hinahalat nindo? Ang sa indong maestro si Jesus, suminakat sa langit, asin sarong aldaw, siya mabalik. What do the angels mean? Malinaw po ang mensahe kan mga anghel. Buot sabihon, da isa na kamo magtindog dyan asin maghalat. Lakaw, balik sa indong mga buhay. Magpadagos kamo kan sa indong buhay. Move forward. Don't just stand there. Move forward. Nainot na sa langit ang satuyang kagurangnan, tanganing duman, ikapag-andam kita nin lugar, He will prepare a place for us. Sarong aldaw, babalikan niya kita, tanganing ikapag-iba niya kita duman. That's what He said at the Last Supper. Alagad, mantang naghahalap kita sa pagdatong kan kagurangnan, daiman pwedeng nakatunganga sa nakita. We cannot simply stand there and stare at the heavens and wait.
Alatunta na sanaan pagdatong kan kagurangnan. You know, the early Christians expected that the return of Jesus was very soon. Huna ninda, ang pagbalikan kagurangnan, pirang aldaw, sarong simana, naglawig, nagpirang bulan na, hala, day nagbabalik ang kagurangnan. Nagpirang siglo na po, it is now the 2000th year. Lord, hain ka na po. Alangan man pong 2,000 taon kitang magparatunganga na daing ginigibo while waiting for the Lord. Igwa po kitang trabahong kaipuhan gibuhon. Anong trabaho? Yaon man sa babasahon ang simbag. Sabi ni Jesus, kamo ang sakuyang mga saksi. You are my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, in the ends of the earth. Kamo ang sakuyang mga saksi. But sabihon, ipamidbid nindo ako. Make me known. Make Jesus known. Kamo na nakasaksi kan pagtukdo ko, kan pagbulong ko, kan sakuyang mga milagro, ipangistorya nindo. Kamo na nakasaksi kan sakuyang pagtios, pagkagadan, dangan pagkabuhay liwat, ipangistorya nindo sa ibang tao. Kamo na nakakamidbid sa kuya nin marhay, ipamidbid nindo ako sa ibang tao. You have seen me. Tell people about me. How do we do that? Kung saro kang magurang, ipamidbid mo si Jesus sa imong mga aki. Tukduan sindakan sa tuyang pagtubod. Paano mga G? Paano ang tamang pag-uugali? Kung ika nagtatrabaho sa opisina o sa merkado, ipamidbid mo si Jesus sa paaginin pagiging mahusay, dainan lalamang nin kapwa, dainan dadaya, pasensyoso sa mga kliyente. Kung ika sarong estudyante, ipamidbid mo si Jesus sa paaginin pagrespeto sa mga maestro, maestra, sa pagtabang sa mga kaklasing nangangaipo, sa pagiging mapinasalamaton kan grasya nin edukasyon. Kung ika nag-aagi sa pagtios o pagsakit, naghihilang, ipamidbid mo si Jesus sa samuya sa paagi kan dai mo pagsuko sa inaagihan mo. Show Jesus to us. Ika na nakahiling kan mga milagro ni Jesus sa buhay mo, ipahiling mo sa kapwa kung sisay si Jesus. This is the challenge of the ascension. Whatever you do, make Jesus known. Wherever you are, make Jesus known. That is the mission that He left us. Dahil mantang naghahalat kita sa pagdatong giraray kan kagurangnan, konkretong aksyon ang satuyang misyon sa buhay. Asinan misyon pong iyan, yaon man sana sa satuyang atubang. In our relationships, in the decisions that we make daily, in our work. This is our mission. Daiman po sinasabi ni Jesus na gibuhon taan gabos, anhagad sana sa tuya, gibuhon taan makakaya na ikapamidbid ta siya sa iba. Am I making Jesus known? Ginagamit ko ba ang sakuyang buhay, tanganing ikapabisto si Jesus? Pag nahihiling ba ako kan sakuyang kapwa, nahihiling ninda kung ano ang buot sabihon kan marhay na Kristiyano? Asinan pangako niya bago siya magsakat sa langit, He said, I am with you always. Kaiba nindo ako pirmi. Danay akong yaon sa kaibahan nindo. Buot sabihon, mantang ginigibutaan sa tuyang misyon, mantang nagahalat kita sa kagurangnan, gigiyahan kita ni Jesus, iibahan niya kita,
sagkod sa oras na tunay ta na siyang makakaibahan sa langit. Agadon ta sa misang ini, na magi kitang mga maimbod, may kusog buot na mga saksi ni Jesus. Matindog po kita, asin bilang pagsimbag sa Ebanghelyo sa mga babasahon, ipahayag taan sa tong pagtubod. Tutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo aking bugtong niya kagurangnan ta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kam panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwatan sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa mabuhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Idulot taan sa tuyang mga pangangaipo, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo, pakusugon kan Espiritu na mabuhay sinda susog sa saindang halangkaw na katungdan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing, maging mabunga ang mga paglapigot kan mga misyonero na naghaharubay kan Ebanghelyo sa bilog na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa bagsikan Espiritu ning katuninungan, kauruyonan, asing kapatawadan sa satuyang mga harong. Malampasan niya to ang mga kahurasaan, asin pag-imon na nakakaulang sa satuyang pagkaminuroot-muotan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghihelang, dai magluya ang buot, kundi makakuaning paglaom asin ranga sa pagsakat kang kagurangnan sa langit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namumutan niya tong gadan, makahiras sa kapanuan ng buhay ni Kristo, nangunya na aldaw, nagbalik sa Ama, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Today is World Communication Sunday. Ipamibi ta na lugod, gamiton ta ang medyos nin komunikasyon sa tama. Dai nag-uutik, dai nanraraot nin kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Sa pagpuon man kaining bulan nin Hunyo, idulot ta sa mahal na Diyos ang mga pamibi ta sa bulan na ini sa tuyang mga kamauutan. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos na samuyang Ama, itinaumoan sa imong aki bilang giya sa pagbaklay niya mo sa kinaban. Tabangi kami na makasunod sa iyang linakawan, tanganing kami man makalaog sa imong kahadean. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang. Magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayang kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niya to asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kami mapakumbabang nagdudulot nin sakripisyo para sa pagpamuraway kan pagsakat sa langit kan sa imong aki ngunyan. Warasan namimibi kami, nahuli ka ining urog kabanal na pagpatinarao-tauhan, makabangon kami pasiring sa kalangitan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Hulitaan kagurangnan na si Jesus, hade kan kamurawayan, kagdaog kan kasaalan asin kagadanan, sa atubang kan mga nagngangalas na angheles, suminakat ngunyan sa kaitaasan nin kalangitan, pagultanan kan Dios asin mga tawo, hukom kan kinakban, asin kan kagurangnan kan mga kabagsikan. Bako tanganing talikdan an hamak ming kamugtakan, kundi tanganing magsarig kaming mga kabtang niya na masunod duman kung sain siya nag-enot sa muyang pamayo asin ginikanan. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, naguugmaan gabos sa bilog na kinakban, nagaawit kan imno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo, naan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, han sa mong obispo, si Joel, asin ang gabos na klero. Girumduma ang surugoon mo na si Bishop Nestor, na inapod mo sa imo hala sa kinaban na ini. Itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sanang pagkabuhay liwat. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa mong patron, gabus na santos na kaidtupa na kapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita siring kan itinukdo kan sa tuyang maestro. Amen.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Uya si Yesu Kristo na nagsakat sa langit. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumaya. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo.
Amen. Maluhod po, pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Hesu Kristo, samuya tugang. Asinan kalayunin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadayan mong madatong. An sa imong grasya magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kang bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daugon ang karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa God paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmangan asing katuninungan, kan samong paratubos. Sa saimo, samuyang Diyos, banal sa God paman, an kamurawayan asing kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tindog po kita. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan sa kudpaman, na nagtutugot sa mga yaon sa daga, na makinabang sa mga Diyosnon na misteryo, namimibi kami na ang pagkamuot kan Kristiyanong kaimbudan, magdarasamo duman, kung sain ang samong pagkatawo, yaon sa imo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po para sa mga paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa Pro-Seminaryo asin World Communications Sunday. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 36,009 pesos and 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,136 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,652 pesos, asin ini para po sa tada. Sa mga maut po magbakal nin souvenir items, arog kan t-shirt, mag, pamaypay, tot, or canvas bag, available po ining mga items sa opisina. Siring man sa Hunyo 2 sagod 4, aldaw ni Lunes sagod Miyerkules.
Magkakaigwa po nin trido Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya to giromdomon. Salamat po sa nagpapadagos nindong suporta para sa satuyang tada program. Anak kolekta niya to kanakaaging bulan nin Mayo hali sa tada canisters igwang total na 21,790 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po nakuwaon sa opisina o sa mga tao sa likod, tanganing magpuo naman na maghulog sa mga ini para sa ngunya na bulan kan Hunyo. Salamat sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Asin maot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka na kaaging semana. Mga anonymous, 2,900 pesos, 2,000 pesos, 1,350 pesos, tulong 1,000 pesos, duwang 700 pesos, duwang 500 pesos, asin 300 pesos. Hali man po sa Kikang Scan Rainwell Arcal Ortiz, 500 pesos. Diyos mabalus po. Salamat man po sa indong partisipasyon sa maugmang selebrasyon tangon niya na aga. Salamat sa mga lingkod kan altar, pati ang satuyang online community. Lugod ang bulan na ini maging mabinunga para sa satuya gabos. Tindog po kita. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan po kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, ipamidbid si Jesus sa kapwa. Salamat sa Diyos.